Hamuna dengan sahuria nama kubudo kita di bagas doro di bata alamat minggu dohot nakalasu dengan pasani jahoba enam binasahatna tuhita saluhuna hamonangan Yesus yang kematian gabe hamonangan nang bita imana atas tahun di hari Paskah padua ono. Martang nahoma kita di bagasan rohata pahibul roha dohot pikiranta laho bangsa orang badiarab dohot debata di tengah-tengah ni kuliahnya. Tapangian suarata memuji debata alandungan alun anakna Tuhan Yesus Kristus Banuatoru marene manutasiat rede siap 5 ayat sada tolu bote Allah.
anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot Tuhan itu diperbadian kepalangit kota mohon. Amin. Pinuji madebata jala aman Tuhan Yesus Kristus, na Tuhan kita padua halimon sian goda kita sini rohana tu pakiri mon namangulu marti tehite ahele oleh Tuhan Yesus Kristus sian amate. Haleluya. Matangnya mahita ale Tuhan Debata suruh matang perbadian rohanami asatara suku rohanami mapitehi tehaheoni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam ganda maksudnami mapitehi pakiri monamonu asatotong ikutami nahehe dohami sesianamate songa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Nau hehe siana mati. Amin. Batik ini batas Kota Bagasan Tata Sadarion Tasurat Efesus 24 ayat 24 Jala seluruh kami anjol manai baru Natinopa sungan debata di Bagasan Hatigoran Apolinon nama Asitongan atau Rapang itu Mahita itu debata mangulahon na baru batik nai. Debata saya berdoa mangulahon na baru batik nai. Amin. Mari di.
Jala sayunang bin akabesanami. Aijot hami markosa parada odo. Jala jodot husuli hami rasmi matinte sian makasonami. Unang alang asmi roham. Sayurupi mahami. Hoale menjebata hakonami. Palu ahami jala sesa dosanami. Ala anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Baga-baga dilibatkan asas dari dosa. Adong dori kita sebuah nama lina somoni. Nahudul disiamu ni habangsa ni hatong awal di benua Jogja. Di bahini terbahai di badan panguluhon roh di ujungna akana sandok roh tu debatama teh ibana. Nama mulu ibana takwa. Asa ditanya mengasida, hasangapun dari badan dan hijau. Epistel Pasca Napa Dua Horon Tarsudat Kesalmen Bintu 114 ayat 1 ayat 2 Uju Naruaris Israel Selisir Pinoparis Jakob Sian Bangsur Akhata Boba Di Ida Imai Gabetolak Jala seluruh di Ia Jordan. Ahadiho, ale lalu umbahe makoso, ale Jordan umbahe seluruh diho. Marado ini Tuhani mutur-mutur maho ale tanah marado debata sejak
Sungguh-sungguh Sadarion Senin Sada April 2024 di Patupa do Pesta Paduahon Paskah atau peringatan kebangkitan Tuhan Yesus. Doh topik Yesus Kristus do biru-biru Paskah. Sada Korintus 5 ayat 6 sahat ayat 2. Tapatupa do patungan pukul 10 siang terluit marbasa bata. Kor siang amat. Mari dimaktasan wende siap sada Uhud papung pilihan sada A
dang dengkan baritamuna dang diwotohamu otik penan na asomi dia somi dosudina dudi yasma pabalihamu asom naung leleki asa na diudi na baru hamu aidang na niasoma kamu ainunga pola dibunuh biru-biru pasca homokok kita ima Kristus ope marpesta mahita di bagasan hapolinon dohot hasitongan unang marhite-hite pangasomi hajahaton jala harwaon naung bari ima sahatna dihita sahutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus naking dinahubigi markur bunguan ina deworo dohot bunguan ama molo jujur huruf nang di pesta kedua ho jalan naluju hamu amang dot inaksien ulawan ale ternyata tenaga untuk bernyanyi markur di sido peulina tak woto nantuari di tiki pesta parjolo di Paskah songoni ulina herana hipu buhado bungu sore jadi kalau kubigi naking punguan ina debora beragam bahasa di benda sida jadi isi nama lo bahasa Inggris budi takut bahasa Batak pe budi takut bahasa Indonesia pe budi takut song-song ni dohot ama gabi pujian na manguli media dopan ni dewata di narak marpesta hita di bagasan tikion ala memang molo di HKBP molo sampai di pamasa 2 hari berturut-turut pesta berarti na luar biasa doi molo di HKBP adong ma pesta parningotan haron itu di perbadia 2 hari pesta hari hati tubuh di Tuhan Yesus 2 hari pesta Paskah 2 hari jadi molo sampai di bait 2 hari itu adalah memang benar-benar hal yang sangat penting jadi di bagasa tikyom molo tung peloje hamu amang doh inang dina kerejo nakimula sejabu anggi malalupang pakilalata dina mabigi hata ni dewata turpuk cami tadi bagasan tikyon ima surat ni Apostol Paulus to maradupun hurian adong di Korintus adong sadaha molong nama asah ima adong piga-piga hati set tonga-tonga ni huriai mangulahon na soal partulong maniruh di debata alai dang dipicang dang diotapi ape molo dipasuk bu ibana gabi mapakorhon gara penyakit kanker dok molo penyakit kanker kan molo dang diobati perculunai mek di perculunai alai molo dang diobati bana mangararat bahkan gue satu stadium obat jala jorok Tuhan matian name molo dang diotapi songo didodok penyakit gula molo penyakit gula dimulai mek doi ale mulu dipasok bukan ikut sahat tu na diaputan sifat mau seitanan ima hal ngamek na dipasok jadi songo itu nama sabihulia nadong di Korintus dipasok mangasa sada pangalahu nama cairumar ternyata ketika dia dibiarkan itu mempengaruhi kehidupan jemaat na dia men didok ma dia sedih terbegitu masa permainanot di hamu jala garis si pelebegu garis somasa si songonina jadi maludok permainan dimana berhubungan tu masalah seksual jadi nama buat bodoh nama buat amat tanihan mananginat tanihan mau amat tanihan nabi songonina nabi masa adong mau sedidok di ayat seditong pola di perjolman nyulin yang mana nih jadi itu adalah perjinahan tapi dan tapi dak dipewok di tengah-tengah nyuli adong madia duing se tong udah dipatipu hamu udah dirimu adong kesombongan jadi ternyata molo dipasok kesombongan molo tapasok bu ibana merajalela nih bani gay di tengah-tengah nyuli apa kita lak patakkan olo dorong subang nah andongnya tuan soalnya setahu pada saat terlalu menjaga perasaan HP di dok molo dang dia tapi gimana molo dang dipengok gimana ini akan menimbulkan masalah yang sangat besar hidup bener masih Paulus di bagasan di gumbar rumah pahala udah beruki hera ragi asom ragi yang dipermentasi nina alami ala ibana ragion mempengaruhi dok jadi ise akaina manan aka ama nama lo mabekue na diboto fungsi diragi manang ragi dan semua dia pesan instan kah
atau super yes kah yang untuk membuat donat. Di dok mau loholan tepung asli ibana bau tepung dope dan lebih sehat. Ale belum dipakai region di bahan ibana kan otik do ale itu mempengaruhi misalnya 15 gram do saset ni staf instan pengembang donat ale mulai dibayar untuk tepung sekilo pak mengembangkan tepung alai pasti amang dek ina itu asin do bauna jadi ima di dok oma nah di dok ada asam protein jadi di ragi ada asam protein yang bisa mengembangkan tepung alai di dok simbolus mah pengaruh buruk yang kecil ketika dia tidak dihambat ini akan membuat pengaruh yang banyak. Mau tarik macam mana inang di tengah-tengah di lingkungan gereja. Mau lo dibereng dan sekolah minggu sahalak dewasa orang tua yang buang sampah sembarangan dung dibereng nih oh ini ding gedunina dungi tak ada mau tapi ibalok pembasomi ujungna khasamalan na sige ihut tema jala gabi khasamalan na ding gambe dibereng alane pembiaran ibana asa marhitihatan di debatan di bagasan ikut di topik Yesus Kristus do biru-biru Paskah adong dua hal nang pasahatan lebih tasarutna nah perjulu amang dot inang diarahon mahita bolok kon tibu pangalahon na buruki bolok ko tibu pangalahon na buruki molo naking bolak mahita topongnya molo nang tabu roti ikob diburi do adonani artinya molo diburi adonani dipapulik ragi sian topongi alai memang molo do gabe dan mengembang alai ini bana laki istilahnya hal yang buruk itu harus dipisahkan dari kehidupan kita asal bui kita berkembang. Jadi hal yang buruk, hal na buruk, na adong diberita, iko polong deh, iko coba dipisahkan deh. Asabui pertumbuhan ni haposyota lam balga, lam tibo, adong pertumbuhan na. Sahalak namar sahid, napa sobu-sobu sahid, na unang dihirim ibana, malum sahidi, molo sojo tapi. Jadi adong do ya amang dot pinang sada barita adong masada keluarga lang menginap na sida tu puncak tapi na tuloy adong sahit na manang hama borngin nai adong dumara bahaya adong memasak di manugut nai jempol ni pak nai dang dihilalanga putus. Ternyata selidik punya selidik, na penyakit gula do inatai. Ternyata alami parahna diharap bagudungo dan dihilalai inatai be. Adong pembiaran. Jadi di paing tu hita dan bu hita kompromi itu dosa. Ala jujut tu hita di bagasan permuluata. Hal namek nasalai tadok maklum dan jatuh sidope apalagi tidak ada kan ada yang jatuh sidope anok pe nya dan jatuh ibana ujung dalam bagudang na ibana di hadusonna tadok pabinoto beda dan sonari ngaholan dongan na bedi ya dioloi hape nakilang tabereng tak telusuri pada awalnya waktu kecil dia tidak dihambat dalam perbuatan buruknya. Sarupa dia menurutnya. Sahalak na bergabus, perjuluri do mau bergabus. Jalai dok, nggak apa-apa lah. Alai dumpa dua halion. Ujung na gabihan semalam nih, gabihan mading gamme. Justru orang yang mengingatkan dia yang akan mengatakan, salah doron nama tibana, doron ibana mah, dan jatuh si hoi. Panak kopi semenido. Koruptor kan pada awalnya dari pencurian kecil tuh. Pencuri itu dimulai dari pepohon kecil.
Je panakui dimulai sila mergabus dui. Mergabus met di pagudang-gudang ibana. Ujung nama nak kope gabe hasamalat do. Hidup benna saru pada panak mergabus. Molo di RPP kan isi do na parsala obar tu RPP ni HKBP. Molo di hita kan kita pikiri do na mangalak do na paling berdosa. Itu na pikiri. Tapi sasitong na saru do dosa ni panakku pergabus pangalakku nama kalian inapa arta halode pahapahanan di jolma menginginkan milik orang lain saru padui dok ni dosana dohot tu bati perjulu padua patulu papat palima alani amang do dinang disungguri hita di bagasan ikyon molo taulahun sada ulau naburu hatop ma taputuson unang gabe rumah kita unang gabi mabay kita lam sudah tadabi akka ulaw na ding gabi tonga-tonga ni parangulata unang manigay gulmit ni ngulutay unang behita ol bermain api ay na bermain api be titikimek do boy api ito pan jaladongan alay mo labung nga balga ibana manurpo sada ko tapi boy dui titikimek do api dongan alai ditiki balga gabe alo nami justru ditiki alo ibana ol pamateo diban jamak mahita taputus ma tabolok ma pangalaho naguki adorang so manganarati maradukun nahumalianta napadua hon marhiti hatani di banta di bagasan ikyon amang dot inang marpesta mahita di bagasan hasitongan di ayat piti naking Yes mapabali hamu asam nong lelengi asana diuri na baru hamu aidang nani aso makamu anung ngapola di bulu biru-biru pasca humokopita ima Kristus ope marpesta mahita di bagasan hapolino dohot hasitongan unang mamarhite-hite pangasomi hajahatan jala harwawan naung bari jadi adung do tradisi ni halang jangudi ima taringot turagi di balokon. Jadi hukum menetapkan bahwa orang Yahudi harus menyalakan sebuah lilin dan secara seremonial memeriksa rumahnya. Otik pe adung ragi di tonga di bagasi serpihan napi biarpun serpihan terakhir harus dikeluarkan. Jadi di Jepayanya sada ayat 12 di dok semenang. Di tiki ujui aku sendiri mama diori Jerusalem patiok tiok sulu jalan merlulu aku tu bawa akana nalung roha dituak nasida akka nama dok di bagasan roha nasida dan adung nadinggan manang najat bahenon di Jehovah. Jadi di tiki ujui au sendiri madiori Jerusalem patiok tiok sulu. Jadi di tonga-tonga ni masyarakat Yahudi ikut di payis tu sude ragi manang asomi oma song simbol penggeledahan oleh Tuhan. Hidup benar dipakai si Paulus on gak bisa ada bubaran hidup ibana nunga di patupa pelean digohi di bagasan Yesus Kristus. Diam ima pengorbanan yang mengantar kita keluar dari dosa seperti Allah juga mengantar umat Israel keluar dari Mesir. Alani dido ibana sisa paling akhir sian hajahaton ikut dipayas lagi. Sisa terakhir dari kejahatan yang paling akhir itu harus dibersihkan. Unang adong apalah bohado sautpik buang saja nah. Los bisi mamang dok inang di namar pas kahita di bagasan pikyon. Di namar pesta pas kahita molos itong multa Maria mehita. Molo buruk kita pangalhota mol do ita Maria.
ise dubui merpesta Paskah ima halang na denggar kerbala. Nakin jelas to didok ima molo di bagasan hasitongan dohot hapolinon. Jadi mola dong pangalahon na buruk di dirita bohama behenok amaras ni rohan. Isarana molo mangiburu do hita tudongan taberek maka berhasilan midongan. Kan halak na bagi pui otomatis tidak cocok di hati. Saya usahawan mapa atau ruh ibana. Ujungnya mau dong pebini kira macara bohama asa moru pangatusion ibana mana asa moru kemampuan ibana. Ujungnya pajuk papa ibadah ibana ngagabe rasai ngabi. Mana pajuk papa ibadah ibana duluang mah di dia do kelemahan mah. Sahalak pergabus. Nah, saya totong memelihara pergabusan mah. Mana HP ditiki perjulu sehali bergabus yang nyaman ibana. Alai molo di suku musepadu halo suku-suku tibana. Yang nyaman bengumi. Yang nyaman terus apalagi lebih terbaik aka suku-suku naasi. Hidup benam amang dut inang isi do namar Paskah. Manguluman di bagasan nasitong. Tapada uma akahal na buruk sian bagasan uluta. Pesta Paskah dihalak Kristen ima pesta namar lasniroha ala olo Yesus Kristus maniaho muluna. Gabi pilihan na mangudu. Laho paharwarho kita sian musuh na sobui ta'ala ima dosa duhut hamatiani. Jala isi nong diutus duhut dosa uy bebana mariaya. Holang halak nama calo pengampunan duwe maras ni roha di muluna. Sarupa dua mangdoinan. Molo adok dungat tamar musuh. Ditiki pajuk pahitadang nyaman. Alai holat dilihat tangan lagi kita dicalak kita. Soi nama tabuna. Jonok nama ibadusi. Alanido ise nama Paskah nama kilalahon. Hasetan hidu sesete batang. Dan sarupang be dohot pertibion. Molo didok di hata di debata di Roma 12 ayat sadai jala unang gabe sarupak kamu dohot pertibion alai gabe ibaru mahamu dumuba pikiramuna asa kau hamu manibangi lomo ni rohani debata imana uli nahinala sonna dohot nasudinggan. Jadi Paskah adalah kita merayakan kemenangan. Paskah adalah kita dibangkitkan dari keterpurukan dan kita dibantu untuk menyelesaikan apa yang tidak baik dalam diri kita. Jadi hidup benar amang dotinang di sada Korintus 15 ayat 10 itu sono. Ayang kusohehe Kristus yang akan mate rumar majani tanami los rumar manang hapersion muna. Jadi Paskah membuat kita mengur ya kana uli dohot nadinggan. Gabe maraho kita di perjalanan kita tertuju Tuhan menang di bagasan Kristus. Alani mar pesta Paskah mahita di bagasan hasitongan sipata adongdo amang inang namanigai mempengaruhi kita tu pangalaho nama begeleto dita aleta pangido mahagugon sian Tuhan ini. Unang materte rohat tatak tuaka ulau najat manang mek pi ay lamanay rohat tatuak kanobal kadui. Olo dohita gabi lupa diri, olo dohita marsak alay na lebih arahna marlea madibata nunga di pamunak kita. Nunga di buah kita karuang siap begu ni dose. Alani olo mahita di pamonang. Jala olo mahita memutuskan sudi akan pangalahon na buruk. Asa buhita Maria iya jana marpesta di bagasan haheheon di Tuhatta. Amin bertanya mahita. Tuhan Yesus napuna nami mau lihat dohon uji-ujian di pasahat rohanan itu ho. Di hakolongan di rohamna somarna sudah di nami. Mau lihat Tuhan ngulugui utangi hok kami barita dauli di palasodahan mar pesta Paskah mar sonang-sonang mar lasnirohan ala nunga di dalu di beko hamatiani
alani sohon menyambut pas kami menyambut ahayom muhami Tuhan di batang ajari mahami Tuhan laho manggota akka panglaho na buruk asa bui hami malas nyeroha jala bui hami Tuhan di batang pasu-pasu Tuhan kan membalikkan pasu-pasu makanan buat inanani ruas di Huriam na rap di pertemuan di bagasan John na juga dana hapusya margogo di pergumulan nang sudi ruas di Huriam di bagasan panakuyam rumah kalupari galutiki mulai ati mamang nabasa asing orang dihani sisa madusa nami asal utamaan gabian akom mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanyakan tubuh amin talas sumahatan ini bata mariti na mariti kita hubut pasahat pilih. Pasu-pasu ng jalan moti asal perasit kami pilih pati bulhon hana cuan mo dito ang tawag Huriam di portibio buhay marami maniti terdim asal ang kadahami gudang ni sirang mito asal ang birgir hamang dagunulay ito po mariti Jesus Kristus Tuhan namin amen. Amen.
Isodakot Tuhan di batama buhina tuho, jalasi marohana lidah. Hidopakon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasor rumah damena tutor di munabi. Selamat Paskah Marinita. Aladong lu dipatu pahuli amang ina selain digesi, siaran kita langsung bertanya di pasar atau setelah sebelum. Apa hukum masalah bukit? Martanya tidak. Mulai tema pasaran itu oleh amang pandangan bahasa. Atau tong melihat tinggi kesehatan dulu dari dua Tuhan merayakan Paskah kedua. Iu martin Tuhan hari Tuhan nuki Tuhan siang kematian. Itu Tuhan falsok kami kepala dari mulu dia ka nasam tahu Tuhan hautot di sini haimon alihami Tuhan berdoa segala dia au ma Tuhan tumulunam segala asal dia sudah kajamita tangian kami Tuhan guru pakai hami tumulunam segala Tuhan menjadikan jamita pasal Tuhan upah pemai Tuhanami asal dia Tuhan bui pekor nami tumulunam segala dekalon nami nomor kami amang nabasa sian hamormi Tuhan pasal ibarat di jam itu semangat semua untuk Tuhan pasal-pasal masih pengaruni asal margua Tuhan kalau mangula mengalakka belum nami miskin mari pasal Tuhan pemata yang awal Tuhan amang nabasa kalau mengasah Tuhan dan aku Tuhan Yesus Kristus jalan mata yang nami amin di GSM